Buenas a todos chicos y chicas, aquí de nuevo Aquiles. En otro vídeo, en este caso os traigo la segunda parte del Pokémon Let's Go Eevee. La primera lo dejamos aquí cerca de Ciudad Verde, así que bueno, los que no la hayáis visto os recomiendo que vayáis a verla, ya veréis que está muy guay. Ahí vemos al rival, así que vamos a hablar con él. Anda, qué contento se te ve Aquiles. Vaya, así que has ganado un combate contra un entrenador, genial. Pues ya que estamos, aprovecho para darte un consejo. Cualquier Pokémon que hayas sacado a combatir habrá perdido puntos de salud o PPs o ambos, ¿vale? Entonces, así que llévalos al centro Pokémon para que se recuperen. No se tardará nada y encima es gratis. Después de combatir las fuerzas hay que resarcir que no se te olvide. En este caso nos enseñará un poco esto. Se va corriendo, ¿vale? Vamos a ver un poco Ciudad Verde. Cada vez que voy de compras a Ciudad Plateada tengo que atravesar un sinuoso bosque, ¿vale? Hoy haremos el bosque verde también. Primero hablaremos con esta gente. Vamos a ver. A ver qué nos dice este chico. ¿Quieres saber la diferencia entre los dos Pokémon oruga? Sí. Caterpie no es venenoso, pero Weedle sí, obviamente. Procura que no te pique. Vale. Vamos a entrar a la tienda. Aunque de momento no compraremos nada, pero bueno. Cualquier tipo de poción es poca. Nunca sabes cuándo pueden necesitar los Pokémon. Vale, perfecto. Vamos a hablar con esta chica. Si hay una cosa que no falta en esta tienda son antiparalizadores. Correcto. Cuando nos paralizan, a ver qué tal, qué hay. Me gustaría comprar algo. De Pokéballs, pociones, antídotos, antiquemar, antihielo, despertar, antiparalizador. Vale, perfecto. En principio de momento vamos bien de Pokéballs, así que no vamos a comprar nada. Ni vender tampoco. Vamos a seguir hablando con todos los que haya. Bienvenido a nuestra ciudad panetense, ¿vale? Ahora llaman panetenses a los de Ciudad Verde. Bueno, lo dice por el pueblo paleta. Estoy aprendiendo todos los tipos de Pokémon y sus afinidades y de tipo normal. Eso significa que casi no tiene habilidades, excepto el tipo lucha, obviamente. Estoy intentando memorizar todos mis apuntes, ¿vale? Por lo visto los Pokémon te cogen cariños y los llevas de aventuras dejando que combatan, ¿vale? A ver chicos, ¿dónde se puede encontrar información útil para las entradas? Muy bien, en la pizarra y los libros de texto que hay en el aula, por ejemplo. Y también en los carteles que hay repartidos por rutas, pueblos y ciudades, por supuesto. Así que ya sabéis, prestad mucha atención, el saber no ocupa lugar. Perfecto. Pues nos vamos ya. Vale. Vamos a seguir hablando con los que haya aquí entrenadores. Oh, veo que estás trabajando en tu Pokédex. Pues deja que te dé un consejillo. Asegúrate de bien provisto de Pokéballs, perdón. Si se te acaban, pásate por la tienda para comprar más. Perfecto. Aunque hay gente que nos dará Pokéballs, tanto por combatir como por encontrarlos. Es ese que va contigo, tu Pokémon, ¿vale? ¿Verdad? Es genial poder pasear junto a tu Pokémon favorito. Perfecto. Aquí tenemos un arbusto que no podemos cortar todavía, porque no tenemos la habilidad. Y si no recuerdo mal, aquí tiene pinta de haber un objeto. Pues no, es otro árbol. Bueno, no pasa nada. Vamos a ir por esta ruta, por ejemplo. Ruta 22. Vale, en principio no hay nada por aquí. Seguramente veremos Pokémon nuevos. Vamos, vamos, vamos. La verdad que está guapísimo Canto en 3D. Ahí hay un objeto. Vale, 5 Pokéballs que siempre nos vienen bien. Perfecto. Y ahora vamos a ir a la parte de arriba de hierba alta. A ver qué Pokés nos encontramos. Un Nidoran. Vale, pues vamos a por él. Ahí está, perfecto. Vamos a Nidoran hembra. Vale, se queda de primeras. 2 y 3, perfecto. A
ver en qué nivel está. Vale, Nidoran atrapado. Nos da 22 de experiencia, no está mal, sobre todo el mundo prácticamente. Y nivel 7. A ver, por a nivel 4, a ver si aprende algo. Desarrollo, vale. También no lo dije en el capítulo anterior, pero yo no soy de quedarme ataques que no hagan daño, con lo cual desarrollo, fortaleza y todas estas cosas las iré quitando, porque no prefiero ataques ofensivos que defensivos. Vale, tenemos a Nidoran registrado, perfecto. Ahí está. Vamos a ver si hay algún objeto más por aquí. Ahí está un antídoto. Vamos a ver, ahí está Bruce. Hola Aquiles. Tú también quieres echar un vistazo a la Liga Pokémon, ¿no? Allí puedes enfrentarte al Automando, formado por los entrenadores más fuertes de la región. Quería ver con mis propios ojos a los miembros del Automando, pero como aún no he conseguido ninguna medalla de gimnasio, no me dejan pasar, obviamente. En fin, no me va a quedar otra que sudar la gota gorda para volverme mucho más fuerte. Oye, pues ya que estás aquí podemos aprovechar para combatir. Vale, pues combatimos por segunda vez con él. Ahí está, perfecto. Vale, nos saca un Pidgey. Y ya tiene 2 Pokémon. Pero es nivel 3, así que bueno, vamos a hacer un ataque rápido, por ejemplo. Ya que tenemos esa prioridad. Y nos hace ataque arena. Bajanos la precisión. Vale. Aún así, el ataque rápido tiene bastante precisión, con lo cual no tendría que dar problemas. Ahí está. Vale, debilitamos al Pidgey de 2 toques. Perfecto, ganamos 12 puntos de experiencia. Y nuestro Pidgey sube a nivel 5. Y aprende Tornado, vale, perfecto. Vale, va a sacar a Pikachu. No, en principio no vamos a cambiar. A nivel 7 ha subido también a Pikachu, vale. Vamos a hacer un placaje. Él nos hace ataque rápido. Pero en principio con 2 o 3 golpes debería bastar. Impact Trueno, no me paralices. Vamos. Perfecto, no nos ha paralizado. Otro Impact Trueno. Prácticamente no nos ha hecho daño. Ahí está, la dejé y muerto. Vale. A ver qué tal. Ganamos 37 puntos de experiencia. Nos subimos todavía. Vespro sube a 5. Y Dragon los ha perdido. ¿Será posible? 140 dólares de experiencia. Y ahí está, perfecto. Espero que estos combates te estén ayudando a hacer más fuerte, Aquiles. Sea como sea, vamos a darlo todo para llegar a la liga algún día. Y se va. Vale, a ver si nos deja ya. Vale, por fin podemos movernos libremente. Vale, aquí vemos otro Nidoran. Que en principio no lo vamos a coger porque ya tenemos uno. Vale, de momento no me he puesto motes a ningún Pokémon porque todavía no he podido ver los comentarios, pero bueno. Vale, aquí nos dice la Liga Pokémon que de momento no entraremos porque, ya digo, no tenemos ninguna medalla, así que sería absurdo entrar. Vamos a tirarnos por aquí abajo. Vale. Hoy seguramente haremos el bosque verde y bueno, lo que dé tiempo, pero en principio intentaremos completar el bosque verde y ya está, y lo dejaremos por ahí. Que la verdad que es bastante grande. Vale, vamos a hablar con esta chica, por ejemplo. Ay, cosita graciosa, tu Pokémon ahí está encima. El mío pesa demasiado para mí, por eso camina a mi lado. Lleva uno de ella. Si quieres que un Pokémon camine contigo, abre el menú con el botón X, elige un Pokémon de tu equipo y selecciona sacarlo de la Pokéball. Eso está guay. Mira, ya te enseño yo. Esquimonada. Vale, perfecto. Básicamente porque antes sí que se podía hacer que te siguieran, durante un tiempo no se pudo y ahora se puede volver.
Inventarse motes para los Pokémon puede ser tan divertido como complicado. Hay gente que les pone motes estrafalarios y kilométricos, pero yo creo que lo mejor es usar uno que sea fácil de recordar. Cuando quieres cambiar el mote de alguno de los Pokémon, pulsa X para acceder al menú del equipo y seleccionar el Pokémon al que quieres cambiarle el nombre. Que era lo que os decía, cuando lea los comentarios y sepa si os ha gustado o no, pues pondremos alguno. A mi padre también le gustan los Pokémon. Vale. No intentamos entrar al gimnasio porque es la octava medalla y no... Este gimnasio Pokémon siempre está cerrado, ¿vale? Pero no tiene que ser el líder. Evidentemente los que hayamos jugado a los Pokémon antiguos sabemos perfectamente quién es el líder. Vale, ruta 2. Y vamos a ver qué Pokémon tenemos por aquí. Estoy viendo un Caterpie, ¿vale? Que se nos falta. Ahí está. Vale, a ver si podemos cazarlo de primeras. Excelente, ¿vale? Vamos a ver, 1, 2 y 3, perfecto. Ahí está, lo tenemos y con eso completamos el equipo de 6. Vamos a ver, vamos a ver. Tenía una valla piña también, ¿vale? Y 29 de experiencia. Sube la mitad del equipo. Y a nivel 8. Luego Pidgey también. Y por último Nidoran. Vale, no aprenden nada de momento, en teoría. Ahí está. Pues ahora vamos a entrar en breve en el bosque verde. Los datos de Caterpie han sido registrados en la Pokédex. Vale, perfecto. A ver qué más tenemos por aquí. Otro Caterpie. Y en principio, vale. Como veis nos sigue el Pidgey detrás. Ahí está. Prueba a usar los movimientos del mismo tipo de Pokémon. Veas como si hace más daño. Ahí nos dice el DPS, el daño tanto por segundo como por tipos. Por tipos sería más estafa a favor. Vale, piensas ir al bosque verde, pues ten cuidado de no perderte, que es un lugar de auténtico laberinto. Para los que estéis empezando, así que bueno, a ver, un laberinto no es, pero bueno, es un poco... Bueno, los que habéis jugado a la demo ya sabéis cómo es, más o menos. Porque de hecho se empezaba aquí la demo. Vale, vamos a hablar con todo el mundo. He venido aquí con unos amigos en busca de Pokémon insecto. Si quieres liberar combates, estarán encantados de hacer los honores. Vale. Perfecto. Un Vidril. Y algunos potenciados. Vale, perfecto. Y estoy viendo un Pikachu ahí. Vamos a ir a por el Pikachu, obviamente. Vale. Hola, tienes un Pikachu grande. Vale. Pues, quiere luchar con nosotros. Y pronto intentaremos ir a por... Vale, chica Sonia quiere desafiar. Y saca un Ratata. ¿Sería un Ratata? Vale, vamos con el Eevee. Y ataque rápido, por ejemplo. Está a nivel 4 solo. Le doblamos en niveles. No nos hace nada con el placaje. Vale, vamos a hacer un placaje para variar un poco. Y ahí está. Como os he dicho antes, el látigo y el gruñido lo vamos a quitar en breve, así que... Vale, 16 puntos de experiencia. Nuestro Ratata sube a nivel 5, perfecto. Y ahí está, ha perdido. No me lo puedo creer. 80 Pokédólares y 3 Pokéballs. Vale, pues ahora sí, vamos a por el Pikachu antes de que se vaya. Ahí está. Perfecto. Y salvajes de vuelta al paso. Vale, aquí nos recomienda tirarle valla por si acaso. Está a nivel 5, no sé cómo vamos de vallas. 21. Primero intentaremos una sin valla y si no, pues ya... Lástima, casi la hago excelente ahí. 1, 2, 3. Vale, perfecto, se queda de primeras. Ya digo, las vallas escasean bastante, así que intentaremos usarlas poco. 31 puntos de experiencia, sube todo el mundo prácticamente. Los que quedaban por subir, ¿vale? Después sube a nivel 6 y Nidoran a nivel 6 también. Vale. Nidoran aprende picotazo venenoso.
Seguramente quitaremos al Caterpie, porque ahora mismo prefiero mil veces un Pikachu que un Caterpie. Aunque contra el primer líder no nos va a ir nada bien, pero bueno. Vale, pues para cambiarlo entramos al menú. En la bolsa, caja de Pokémon, que eso está guay porque no tienes que ir al PC expresamente para cambiar los Pokémon. Añadimos al equipo y quitaremos al Caterpie, que es el que menos nivel tiene y tampoco le veo mucha utilidad ahora mismo. Vale, perfecto. Un Pidgey nos corta el paso. Vamos a escapar. Vamos. Un Metapod. Pues hablábamos de Caterpie y nos sale la evolución. Vamos a intentar cazarlo ya que estamos. No tiene pinta de que se vaya a quedar de primeras, pero bueno, 2, 3. Pues sí, bueno, mejor, oye. Vale, lo tenemos. Una valla látano. Al ser evolución, pues obviamente nos da más experiencia. Pidgey sube a nivel 7. Y Bellsprout también sube a nivel 7. A ver si pronto aprenden ataques buenos, porque si no... Vale, registramos a Metapod. Perfecto. Y he visto un Kakuna aquí también. Ya que estamos lo vamos a coger. 5 Pokéballs, perfecto. Pues las que nos hemos gastado antes. Y vamos a por el Kakuna. Vamos. Estamos... Excelente, perfecto. A mí me gusta bastante cazar, así que veréis que cazo todo lo que pillo, pero bueno, todo lo que pueda lo cazaré. A no ser que ya lo tengamos, obviamente. Ahí está, Kakuna atrapado. Nos da 58 de experiencia. Y suba a nivel 9, perfecto. Así vamos un poco preparados para el líder, porque si no... Vale, Pidgey a nivel 8 y Rattata a nivel 6. Perfecto. Aprende ataque rápido nuestro Rattata. Y Nidoran a nivel 7. Y Pikachu también sube. Y aprende ataque rápido, perfecto. Todo lo que no sean ataques de tipo eléctrico nos va bien contra el líder, porque es que si no lo tendríamos que quitar. Vale. Voy a Kakuna a la bolsa. Ya que estamos, cogeremos a Weedle, porque nos falta, tenemos la evolución, pero él no. Y se trata de hacer la Pokédex completa. Vale, vamos a apuntar, no debería dar muchos problemas, pero bueno, nunca se sabe. A ver, un segundo. Estoy aquí cruzado y no puedo darle bien. Vale, ahora sí, excelente. Vale, 2 y 3, perfecto. No me tengáis en cuenta si algunas se van por ahí, porque lo tengo un poco así... Vale, ya está. 31 de experiencia, Bellsprout sube de nivel también. Y aprende constricción, bueno. Mejor que desarrollo es. Vale, tenemos registro nuevo. Perfecto. Y a ver qué más tenemos por aquí. Así que nos falte ahora, no veo nada. Bueno, otro Pikachu, vamos a cogerlo, ya que estamos. Vamos a apuntar. No, justo nos ataca. A ver, que haga el ataque, entonces... Vale, perfecto. En principio se tiene que quedar 1, 2... No. Pikachu, no te vayas. Recordemos que a este nos recomendaban que tiráramos valla, pero bueno. A ver si le puedo dar así. Vale, justo en el aire, mientras nos atacaba. 2. En serio, no sé qué quedar. No me obligues a tirarte una valla. Vale, genial. A ver si se queda ya de una vez. 1, 2, 3. Así que tiene pinta de que no. Todavía no. Pues se nos va. Bueno, da igual porque ya lo teníamos, pero bueno, no pasa nada. Vale, pues vamos a luchar contra algún entrenador ya que estamos. Ah, tu compañero Pokémon va contigo, qué gracioso, me dejas. ¿Y lo vea? Vale. Vamos a pelear contra él.
Y nos saca un Weedle. Pues nada, enseguida lo vamos a poder con él. Vamos a hacer un placaje. Como está a nivel 3, se muere de un golpe. Vale, lo debilitamos de primeras. 9 de experiencia. Apenas nos da para subir a Nidoran solo. 36 Pokédólares y 3 Pokéballs. Perfecto. Vamos a ver qué más hay por aquí. Intentaremos coger todos los objetos que podamos. Un segundo. Vale, aquí hay uno. Miniseta. Perfecto. Vamos, vamos, vamos. Hay muchos Pokémon aquí. La verdad que... Luego cuando veáis los objetos que hay, tanto las colonias, que es un objeto nuevo aquí en el juego, como los repelentes que ya existían, pues nos van bien para estas cosas. Ahí está un antídoto, perfecto. Y vamos a ver... Este quiere luchar también. Ya haremos todo lo que se pueda del bosque verde. Ahí está. Vamos, vamos, vamos. Vale, cada bicho ya no te desafía. También tiene solo un Pokémon. Y nos saca un Caterpie. Este le haremos ataque rápido, por ejemplo. Vamos, vamos, vamos. También vamos a poder probar, por ejemplo, Pikachu, ya que estamos. Ya que es solo un Caterpie, es fácil de matar. Vale, nos hace disparo de mora. Ahí están, las animaciones están muy chulas. Nos baja la velocidad. Y vamos a hacer el impacto trueno. Obviamente tiene prioridad otra vez porque nos ha bajado velocidad. Pero en principio un impacto trueno, por el nivel que está no, pero... Porque estamos al nivel 6. Si estuviéramos al nivel 9 como Libby, no lo habríamos cargado de un golpe. Vale, nos hace placaje. Y con otro ataque rápido tenemos que ganarle. Ahí está. Como tiene mucha precisión, no falla casi nunca ataque rápido. Vale, 9 de experiencia, perfecto. Y hemos ganado. Vale, 36 por vencerle y 3 Pokéballs más. Vamos a ver. Cogeremos este objeto también. 3 vallas Frambus. Perfecto. Ya veo que Pokémon que quiero y claro que me he quedado sin Pokéballs en un abrir y cerrar de ojos. Así que no seas raquero y compra todas las que puedas para que no te pase lo mismo. Vale, perfecto. En principio iremos por aquí primero. Vale, un entrenador aquí, ya que estamos. Intentaremos acabar ya por aquí. Más que nada era hoy para pasar el bosque verde y poco más. Y capturar todos los que pudiéramos coger. Vale. Chica Miki desafía. Saca un Nidoran. Y en principio con el Eevee debería bastar. Tenemos un placaje, por ejemplo. Somos más rápidos. Arañazo. Es la primera vez que nos usan arañazo en todo el juego. Y con el ataque rápido debería bastar. Vale, son fáciles estos entrenadores porque ya digo, solo tienen un Pokémon, así que bueno. 18 de experiencia, perfecto. Nos da 80 y 3 Pokéballs más. Ya estamos a punto de finalizar. Así que nada, a ver un segundo. Acabamos de explorar un poco el bosque verde. Este es combate obligatorio, es el último, así que bueno, lo vamos a hacer también. Un entrenador, se precie, no puede negarse a un combate. Perfecto. Vale, cada bicho realmente desafía. Tiene un Kakuna. Sí, bueno, intentaremos ir lo más rápido posible y lo iremos dejando por aquí. Vale, hacemos un placaje, en principio como nivel 3.
Con 2 debería bastar. Fortaleza, ¿vale? No te va a servir de nada. Esto, aunque se aumente la defensa, con un ataque rápido, por ejemplo, debería de bastar ya. Vale, tenemos. Y ya digo, estamos a punto de salir ya del bosque. Vale, nos da 36 y 3 Pokéballs. Perfecto. Vamos a ver. En este caso nos falta un poquito para explorar y ya estaría. Ya digo, los últimos entrenadores están allí a mi izquierda. Vamos a coger este objeto, es una poción. Y prácticamente lo iremos dejando por aquí. Contra este hemos combatido. Y de aquí ya veníamos, con lo cual pues solo nos faltaría la parte de allí. Nos sale un poco aquí potenciado, pero bueno, nos sale como pequeño. Vale, como ya lo tenemos, lo vamos a salir. Y en principio... A ver, un segundo, vale, era por aquí. Lo dejaremos por aquí, que faltarían esta entrenadora y otro más. Y nada, dejadme en los comentarios todo lo que queráis. De momento ya digo, hoy era un poco de ir capturando un poquito más y tal. Iremos haciendo el equipo. Y nada, dejadme lo que queráis en los comentarios, suscribiros si no estáis suscritos, dadle a la campanita para que os avise de las notificaciones, compartirlo. Y nada, un saludo de Pequi, nos vemos en el próximo vídeo.